Dyma freuddwyd y datblygwyr ar gyfer canol un o drefi mwyaf cymoedd. Cynllun yn cynnwys siopau a maes parcio. Mae eisiau adfywyd mawr ar Pontypridd a pwrpas y cynllun fydd i greu tref llywyrchus gyda ffocws ar weithgareddau i bobl lleol. Bydd canolfan siopa yn cael ei greu i bobl lleol a hefyd canolfan siopa bydd yn gobeithio yn denu mewn pobl o tu allan Pontypridd i siopa ym Mhontypridd. Ond mae yna dipyn o wrthwynebiad yn lleol, yn enwedig ymhlith pobl sydd yn erbyn unrhyw adeiladu ar dir parc Ynys Angharad. Dwi'n hollol yn erbyn y cynllun am fod dyw e ddim mynd i datrys y problemau efo'r dre yma. Ar wahân am hynny, mae'r bobl i gyd yn hollol yn erbyn. Y bobl i gyd Pontypridd wedi pleidlais yn erbyn dros 10,000 o bobl wedi pleidlais yn erbyn yn ddiweddar. Bydd yn neud Pontypridd yn edrych bron fel unrhyw tre neu ddinas arall yn ymrydyn i gyd bron, dim ond siopau mawr bydd yna. Mae'r datblygwyr eu hunain yn pwysleisio na fydd na adeiladu ar dir y parc ac eithro ar dir sydd eisoes wedi ddatblygu, ond mae amheuon y protestwyr yn parhau. Bod y datblygwyr a nifer o drigolion lleol yn cytuno bod angen adfywio canol Pontypridd, dyn nhw ddim yn cytuno am manylion y cynllun hwn. Gwaith y cwmnïau sydd ynghlwm ar fenter felly fydd ceisio darbwyllo pobl y cylch, mae dyma'r ateb ar gyfer dyfodol y dre.